Amen. Wɔkanfo akɛ ni Nyɔŋmɔ ji nɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ fɔ ewɔ. Be ji nɛɛ wɔkɛɛ baawo shi. Amen. Baawo kanfo. Baawo tɔntrɔm. Maŋtsɛ, wɔmiibote shia. Ohiɛ nyam afa yɛ wɔ. Amen. Oha ni madam lɛ hiɛ atsi fe nyɛ. Onyiɛ wɔhiɛ. Anunyam ni sa kɛjwara wɔ. Ni kɛ wɔbote ja ahe wɔ. Ni Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi akɛ be nɔ fɛɛ wɔ fɛɛ fɔ nɛɛ, oha wɔsumɔ wɔfee nakai. Ni kɛ wɔtee ni wɔgbe naa, wɔbaakɛɛ akɛ oyiwaladɔŋŋ. Kɛ bo Yesu Kristo gbɛi mli wɔbaabo yɛ. Amen. The Royal Virtuous Women. We are here to build our home. The Royal Virtuous Women. We are here forever. Leebi nɛɛ baafee mi akɛ Yehowa kɛ duromɔ eke wɔ. Anɔpa yi Nyankopɔn de adom no akyɛ yɛn. As we all plan, akɛ, we are meeting the chiefs and priests of Ga Mashie. Yehowa kɛ ŋmɛnɛ eke wɔ. Ni leebi nɛɛ, wɔbaa start kɛjɛ Asɛrɛ, ni ji he ni wɔdamɔ. But in the first place, miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai. Kɛji wɔkɛɛ wɔya he ko lɛ, nyɛhaa ni, nyɛna, nyɛta shi nyɛkwɛa ni mi ni nyɛmi go around. Wɔwiemɔ. Leebi nɛɛ kɛ nyɛbaana wɔ, wɔ letter, the Royal Virtuous Women. Eji yei akuu ko ni yɔɔ Ga maŋ nɛɛ mli. Ni wɔyeɔ wɔbuaa yei, gbekɛbii, mɔbɔnalɔi, kɛ shia ni miifite. Kɛ mikɛɛ shia ni miifite lɛ, wɔfɛɛ wɔle akɛ kɛji okpala ehiii, ebɛ shia gbaji nɔ lɛ. Wɔyeɔ wɔkwɛɔ nɛkɛ maji anibii nɛɛ fɛɛ. Wɔsaa, wɔna fɛɛ ni ŋɔɔmɔ aba he fɛɛ. Kuu nɛɛ pɛ ji, nii ni kɛ kuu nɛɛ nyiɛ pɛ ji enɛ. Akɛ wɔbaakwɛ nɛkɛ maji anibii nɛɛ. Wɔjeee yei akuu ko ni wɔbaakɛɛ akɛ, yakɛ bebi akɛ aje yɛ Ga gbɛ akɛ, oo, mɛnɛ mɛnɛ nɛkɛ ni, mɛnɛ mɛnɛ nɛkɛ ni. Dabi. Royal Virtuous Women nɛɛ, wɔji kuu ni makɛɛ akɛ, jeee kuu kɛkɛ. Shi nibii ni mitsɛ nɛɛ fɛɛ ji nibii ni wɔfeɔ. Ni wɔ diɛŋtsɛ kɛ wɔkɛ wɔhiɛ wɔmli lɛ, eshɛ Gamɛi afi. Wɔkɛɛ, ni wɔyɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ. Wɔnyɛŋ ni wɔta shi, ni wɔnyɛ Asɛrɛ aye afi lɛ, ni ele akɛ eyɛ nɛkɛ yei akuu nɛɛ yɛ maŋ nɛɛ. Ejaakɛ kɛji haomɔ ko ni na wɔ, kɛjɛ police station sɛɛ, obaagbe foi kɛba ni nɔ maŋtsɛ. Amɛji mɛi ni kɛji amɛfã amɛnaa, eyeee emuu. Ni wɔ Royal Virtuous Women wɔkɛɛ leebi nɛɛ, kɛji nyɛna wɔ yɛ biɛ, bɛ fioo pɛ ni mi wɔ, wɔtsi wɔbɛŋkɛ nyɛ. Kɛ otsi nɔ akɔ, jeee tɔmɔ. Ewɔ makpa fai. Nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Owula Naa Emmanuella Naa Okailey Okai Nɛɛtei. Miji president kɛha Virtuous Women. Afi be shɛ, awo lɛ kɛjɛ. Kɛ miikpa maŋtsɛ nibii fɛɛ. Nuumo, nyɛ mɔ fa. Kwɛ, esa ni Asɛrɛ maŋ nyɛ bɛ diɛŋtsɛ yɛ biɛ, shi nuumo, nyɛ mɔ fa. Hewɔ, bɔ ni amɛbi alɛ biɛ, diɛŋtsɛ, obua wɔ, nɔ ni yɔɔ, obua wɔ, wɔma amɛ wiemɔ. Wɔbaanyɛ tsɛ mɛi lɛ, mɛi lɛ. Wɔbaanyɛ wɔwa amɛ. Nɔ ni amɛbatsuu lɛ, amɛfee nɔ ni amɛtaoɔ amɛ. Wɔ eshi. Amɛbatsuu. Mishishi akɛ, nu haa wala. Wɔnyɛ wɔde nu fioo. Wɔnyɛ wɔde Castle Bridge kɛ whisky. Ɔlɛ ti wala Castle Bridge lɛ, akɛ shwɛ shi atsɔ wɔ tsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi ni tsɔ hiɛ. Bɔ ni afee ni eshɛ afi be mli nɛɛ, kɛ amɛna jɔɔmɔ ni eshwie maŋbii fɛɛ nɔ. Shi akɛni wɔkɛɛ, wɔji Esther, Deborah, Abigail yɛ ŋmalɛ mli hewɔ, wɔkɛɛ jɔɔmɔ nɛɛ wɔsumɔɔɔ ni eko wo wɔ. Hewɔ wɔnyɛ wɔde Castle Bridge kɛ wɔta ko ni tere wɔnibii lɛ. Ni wɔkɛha Nii Asɛrɛ Boi akɛ, kɛji eye ŋkpai ni etsɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, eko ashwie the Royal Virtuous Women. Bɔ ni afee wɔtsɔmɔ jɔɔmɔ nɔ. Ni ena akafee klɛŋklɛŋ, aloo ena akafee naagbee. Shi daa afi lɛ, ebaana wɔ yɛ efiase krɔŋkrɔŋ. Hewɔ fioo ni wɔnyiɛ leebi nɛɛ. Mafana kɔ iwa dɔ. Wala tsa wo bɔ. Kai, kai. Mɔ ta shi di la le, o ma mi le. Bɛ de wa fi nyɛteŋ. Nyɛteŋ. Shi ebɛ hewalɛ. Kɛ mɔ efata. Wife. Efata, kɛ wife. Fine, wɔnuu Ga, efata. Nyɛteŋ, shi ebɛ hewalɛ. Wɔ, nyɛ ni, eba. Ni wɔyɛ shia ni wɔfee, onukpa, wɔnɔ eshɛ. Ni atsɛ wɔ, wɔbaanyɛ wɔdamɔ shi ni kɛ nɔ ko akaba wɔmɔ mli. Koni kɛ tsɛmɛi ba, wɔbɔ amɛ amaniɛ. Kɛ wɔna wɔnibii. Mina akɛ nii lɛ yɛ fine. Eyɛ fine bɔ ni sa. Ni bra fioo ŋa nɛ. Ota jɛ, wɔ family lɛ sɔŋŋ ayɛ shia mli nɔ. Naa Lamle fita jɛ, ewu ta jɛ. Ona akɛ ayɛ shia mli nɔ, shi mɛi aŋa mɛi. Wɔ bra nibii kɛ ma, mɔ ni fioo ndo mli. Wɔ, ewu jɛ, wɔ bra, wɔbote mli nɔ. Enyɛmi ekɛɛ, enyɛ ko eba bote mli, ekɛɛ efee fɔ. Ekɛɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Nyɛya Nungua kɛ nyɛtsɛ wɔ, shi wɔnyiɛ sɛɛ. Wɔyi fa akpa. Shi nyɛtsɛ o, nyɛtee nyɛba. Wɔkɛ nine enyɛ. Dabi. Nakai nɔŋŋ aya. Wɔkɛ nine enyɛ. Be fɛɛ be nyɛbaatsɛ wɔ, wɔyɛ, wɔtsɛmɛi komɛi hu yɛ biɛ, amɛbaafita, wɔbaafee nɔ fɛɛ nɔ ni efee fɔ. Wɔda nyɛ shi kɛba nyɛba. Nɔ fɛɛ nɔ ni atsu. Ena kɔ yɛ naa kɛba. Maŋ nɛɛ ko ashwie jɛmɛ. Eye. Atsa nɔ kɛba. Efee nyɛ anyɛ gbɛ aya ŋwɛi. Ofainɛ atsɛɔ mi Nii Koli Mɔle Bote. Ofainɛ atsɛɔ mi. Ofainɛ atsɛɔ mi Patricia. Ofainɛ atsɛɔ mi Vero. Ofainɛ atsɛɔ mi Comfort Nyakoko. Ofainɛ wɔnu. Ofainɛ kɛ fɛɛ nyɛtsa lɛ waa fioo. Ofainɛ Comfort Nyakoko lɛ. Atsa nɔ. Ofainɛ atsɛɔ mi Abel Bati. Ofainɛ nyɛtsa lɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Sarah Tene. Ofainɛ atsɛɔ mi Doris Kiana Dede Ayi. Next person. Nana Echa. Nana Echa. Nyɛba ee. Christian ni, Ga yɛ zero. Akɛ, bɔɔle. Atsɛɔ mi Regina Bote. Ofainɛ, mabi sane fioo. Otsɛ owo gbɛ anɔ ni wɔbaanu. Ekolɛ ni nyiɛ ni tara shi ale nɔ yɛ jɛi. Kɛ nu ogbɛ pɛ, ebaakɔ mɛlɛ shishi. Nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Naa Afole Mensah. Atsɛɔ mi Manyayele Sɔ. Ofainɛ, jɛ mɛ. Manyayele ni jɛ mɛ. Ee, ya ko la pia ni tumba wo. Ofainɛ, atsɛɔ mi Cynthia Enyonam Makatsɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Doris Dede Tetteh, Vice President. Ofainɛ, atsɛɔ mi Ifianan. Owe shɔ wɔ dɔ. Atsɛɔ mi Philip Lam. Otsɛ mi eshɛ. Atsɛɔ mi Emmanuel Nii Lam Lam. Ebo afi ni. Atsɛɔ mi James Amu. Atsɛɔ bo tɛŋŋ? Nyɛfainɛ, yɛ tɔ ni amɛnu, wɔnyɛtsa gbɛ wa ni amɛnu ya gbɛ. Nyɛfainɛ, ni tɔ we wa atsɛ lɛ wa. Atsɛɔ mi Love Abi. Oh, Love. Oh, Papa, ni wa Love ya gbɛ. Atsɛɔ mi Joseph Lami. Atsɛɔ mi Victor Nite Hamu. Atsɛɔ mi Asafoatsɛ Lami Kpong. Atsɛɔ mi Haruna Nii Teku Hamu. Yoo, nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Elijah Nii Lami Hamu. Bibioo. Bana sumɔ ni obi amɛ sane fioo fai. Obi amɛ akɛ shi, taflatsɛ, amɛkpɛ yɛ pɛ aloo shi ni nyɛ join aloo. Ema ofa do te fa. Wiemɔ ni di fioo wie nɛɛ, eŋɔɔ. Aloo na kɛ mɔ fɛɛ mɔ. Kɛji okwɛ wɔgbɛi, akɛ atsɛɔ wɔ the Royal Virtuous. Nuu futuu wɔ. Ejaakɛ Bible ha wɔnu shishi akɛ, kɛji ofɔ nuu, aloo otsɔse nuu lɛ, otsɔse mɔ kome mɔ. Shi kɛji otsɔse yoo lɛ, otsɔse maŋ muu fɛɛ. Hewɔ wɔsumɔɔ ni wɔfee maŋ ni akafutu wɔ. Hewɔ ofainɛ yei sɔŋŋ wɔhe nu. Ejaakɛ wɔbɛ virtuous man yɛ Bible lɛ, shi wɔyɛ virtuous women. Shi kɛji nuu ko sumɔɔ ni ebaa support wɔ yɛ shika gbɛfaŋ, bianɛ wɔmiitao patron. Wɔbaanyɛ wɔwo lɛ as wɔ patron. Ejaakɛ nitsumɔ ni wɔnyiɛ, eji shika nitsumɔ. No lɛ, mɔ wɔbaahere lɛ atuu. Virtuous women. The Royal Virtuous Women. The Royal Virtuous Women. The Royal Virtuous Women. Ŋmɛnɛ Nii Asɛrɛ Boi ni wɔba eha wɔ patron, nyɛtswa nɛ. Ejaakɛ nyɛbaanu wɔ patron lɛ. Ejaakɛ mi diɛŋtsɛ mile akɛ ni country nɔ ni mifo pɛ, belɛ nyɛ fɛɛ nyɛfo. Hewɔ wɔmiitao patron. Hewɔ ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ efa, tamɔ bɔ ni afa, nakai ji bɔ ni afa ŋmɛnɛ eha wɔ. Bɔ ni afee ni ebafee wɔ patron. Ni wɔyafo esaafo. Ni ofainɛ, shi kome kpo kɔkɔ yɔ ada. Sane kɛ sane ba. Sane bla, sane kɛba. Yoo, eshɛ. Mɛɛ nyɛ ni mɔ ko la, lala ko yɛ biɛ nɛɛ. Yoo. Kama eshɛ kama yoo. Shi namɛba. Therefore, sometimes I want me yes. Misa na nyɛ ni. Shi nyɛfainɛ mabi amɛ sane ko, nyɛfainɛ nyɛ fɛɛ nyɛ marry. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ni marry. Shi ekomɛi ni amɛtao mli. Amɛbatsu nɛkɛ naagba tsumɔ nɛɛ. Wɔbɔle lɛ nakai. Shi wɔnyɛ wɔna akɛ shi ayɛ bubu yɛ Ga Mashi nɛɛ. Kɛ loo kwɛ wɔbaanyɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ. Ejaakɛ shi nibii babaoo yɛ, esa akɛ amɛnine akwɛ. Shi ona aku, no damɔ ku lɛ, ni akɛtsuɔ nakai nitsumɔ. Mɛni wɔbii lɛ babaoo lɛ skul yaa, kɛtsɔ ha wɔ. Babaoo lɛ hu naa nitsumɔ. Shi bɔ ni amɛwo amɛnɔ ni amɛkɔ amɛfa amɛnɔ. Wɔkɛ baada amɛ shi. Shi bo lɛ masumɔ ni Hɔmɔwɔ bii lɛ, wɔna yɛ biɛ nɛɛ, koni tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni bɛ biɛ nɛɛ, amɛ hu amɛnyɛ ni amɛna akɛ shi kuu lɛ, ni fã naa ni kɔla mɛi yɛ amɛnɔ, ni bato jaju kɛha amɛ, ni amɛ, koni amɛ hu nɔ ni amɛyɔɔ amɛ, ni amɛ. Nibii babaoo yɛ ni awɔ nyɛ ko ba. Wɔfee hu lolo. Shi akɛ kpetelɔ enɛ sɛɛ ni. Hewɔ, bɔ ni no ha wɔtsiɔ bɛŋkɛɔ wɔmaŋtsɛmɛi kɛ majianukpai lɛ. Bɔ ni afee kɛji wɔsɛɛ eye lɛ, ni amɛnyɛ amɛtsɛ wɔ sɛɛ, ni amɛkɔ wɔ sɛɛ. Yɛ no nɔ, wɔbaakɛɛ akɛ, kɛji mi kɛ onukpai ni yɔɔ biɛ bɛ nɔ ko yɛ mɔ nɔ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ wɔya he srɔtoi srɔtoi babaoo, wɔbaabi bɛ. Kɛji nɔ ko yɛ lɛ, wɔbaaka shi koni wɔbo fɛɛ. Wɔtsɛ bo. Wɔkɛ nɔ ko baafee fɛɛ ni wɔbo. Lɛɛlɛŋ, wɔbo naa nɛɛ, wɔbo naa pɛpɛɛpɛ. Fɛɛfɛo. Wɔdiɛŋtsɛ, nɔ ni eshwɛ, wɔbaatsu fɛɛ. Amɛkɛɛ kɛ amɛshi biɛ ni amɛya he ko mli, he ko. Ŋkɔ bo diɛŋtsɛ, wɔŋɔ kɔ fɛɛ ya fɔ. Nɔ ni amɛsɛɛ, fɔ amɛ, nɔ ni amɛtsu lɛ, amɛtsu ni amɛgbe naa. Kɛ agbe naa, wɔfɔ̃ kɛshɛ ka koko fɛɛ. Bɛ bi gbele ko, bi gbele ko, bi gbele ko. Bi ko suɔmɔ, bi ko ekomefeemɔ. Wɔyi shi. Bɔ ni amɛba nɛɛ, nɔ ko kwraa aflɔ amɛ najiaŋ teŋ. Ni baaba lɛ akɛ shi wɔsɛɛ kpa amɛ teŋ, amɛmiiba kpɛlɛ. Obua amɛnaa, obua amɛnaa. Okɔ mɔ ko kwraa fɔ amɛ akabatsa. Nɔ ko jaka. Oye obua amɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Enɛ wɔbi obi Yesu ba. Jɔɔmɔ ni wɔkpa yi. Jɔɔmɔ ni mafia. Jɔɔmɔ ni fɛɛ lɛ kɛ ya wa mi. Ni fɛɛ omanye. Jije ni, wɔkɛ. Virtuous Women kpee nɛɛ, oshɛ ohe. Ejaakɛ jeee kpee ko kɛkɛ ni wɔnyiɛ kɛkɛ, aloo wɔbua yi anaa ni wɔnyiɛ yara shishi kɛ adɔri shishi. Shi Royal Virtuous Women nɛɛ, wɔkɛ wɔyeɔ wɔbua awusai, okulafoi, shi ni bɛ hiɛnɔkamɔ. Royal Virtuous Women ha amɛ hiɛnɔkamɔ. Royal Virtuous Jɛmɛ kpee nɛɛ kɛji oba join wɔ, esa ni ofee oha mi, ni okɛɛ ohe akɛ, miiya ni miyatswa mishia mama shi. Ejaakɛ Royal Virtuous Women kɛɛ, we are in to build our home. Wɔyɛ Ga kpɔtɛ wɔhe. Nɛkɛ yibɔ nɛɛ ji 0594 012 778. Tswa Royal Virtuous Women ni obafata wɔhe, ni oshɔ ohe. The Royal Virtuous Women, we are in to build our home. Royal Virtuous Women. We are in to build our home. Royal Virtuous Women. We are in to build our home. Royal Virtuous Women. We are in to build our home. Royal Virtuous Women. We are in to build our home. The Royal Virtuous Women. We are in to build our home. To build our home. Mana, mi hu nɔ ni kpee, ti na wa bulɛnte. Wɔya adɔri, wɔya yara. Ejaakɛ nakai maja nibii lɛ kɛ toiŋjɔlɛ baa shia. Shi Royal Virtuous Women wɔkɛɛ, baa ni obutu shia. Kɛ afi lɛ, no amɛwa, be ni afi, ni afi lɛ aya nɔ. Amɛyɛ amɛnibii babaoo ni amɛkɛɛ akɛ Dantu bii lɛ, be ni afi, koni amɛafi lɛ aya nɔ jogbaŋŋ lɛ ntsɛ. No amɛfee ni amɛfee, Royal Virtuous Women bii nɛɛ. Ika amɛ, amɛbɛ yibɔ. Amɛyibɔ, ni mana mate abo. Bɛtɛ, bo yibɔ etu. Royal Virtuous Women kuu nɛɛ, wɔji, ni kɛji obafata wɔhe, ohe. Ejaakɛ wɔkɛɛ wɔyɛ akɛ wɔbaatswa shia ema shi. Kɛji otswako shia makpe shi lɛ, onyɛŋ otswa maŋ ema shi. Esa ni onyɛ otswa ema shi. Wɔyɛ akɛ wɔbii atsɛmɔ, wɔbii anitsumɔ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnitsumɔ, bɔ ni afee ni ehi aha wɔ. Yɛ kuu nɛɛ kɛkɛ, wɔnyiɛ he ni esa. Ejaakɛ Esther yɛ ŋmalɛ mli lɛ, efee sakasaka nii. Deborah yɛ ŋmalɛ mli lɛ, enyiɛ nyiɛmɔ ni esa. Royal Virtuous Women nɛɛ, wɔkɛɛ yibɔ nɛɛ fɔ shi. 0594 012 778. Bɔ enɛ fɔ shi. 0594 012 778. Bɔ ni afee ni obafata Royal, ni onyɛ otswa oshia ema shi. The Royal Virtuous Women, we are in to build our home. Amɛtee Abola pia mi. Ni amɛmɔ nɛ, amɛnibii babaoo. Amɛba Dantu, amɛba Dantu. Ni amɛfee nɔ ko ni efɔ. Royal Virtuous Women nɛɛ, anɔkwale pɛ, Tony fɛɛ. Kɛji ota amɛ, yɛ Ga, amɛya sɛɛ matsɛ jɛmɛ nɔ. Agoo! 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 Agoo, agoo! Agoo, agoo! Royal by Messiah by. Agoo! Royal by Messiah by. Royal by Messiah by. Agoo, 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 agoo. Shi tamɔ be saŋŋ nɛɛ, wɔkɛ lɛta ba shia nɛɛ mli akɛ wɔbɔ kasla ni kɛji eshɛ be ni nyɛbaaye afi lɛ. Wɔ ŋmɛnɛ, wɔkɛ wɔnyɛ lɛ diɛŋtsɛ nyiɛ. Enyiɛ wɔhiɛ lɛ, yɛ biɛ nɛɛ, wɔ fã lɛ shwɛ mashi aha wɔnyɛ. Yɛ fã ni wɔtswa ni wɔnyɛ. Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi ni nyɛ kɛ wɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni nyɛ kɛ shi biɛ wɔkɛ wɔ ba ni. Wɔye kpakpa. Ofainɛ, kɛji nyɛna wɔ leebi nɛɛ, the Royal Virtuous Women, ni ji yei akuu, ni wɔyeɔ wɔkuu ayei, gbekɛbii, awusai, gbekɛbii ni jele gbɛjegbaa, kɛ okulafoi. Eji kpee nɛɛ ni wɔtsɛ, ni wɔkɛdamɔ shi kɛha nɛkɛ maji anibii nɛɛ. Ni wɔyɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, ejaakɛ biɛ ji wɔ headquarters. Wɔyɛ Nungua, wɔyɛ Teshie, La kɛ Osu kɛ Dodowa. Hei ji he ni wɔtsɛ lɛ nɛkɛ kpee nɛɛ yɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ. Shi akɛ ŋmɛnɛ ni wɔna wɔnu yɛ akɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔ Nuumo Dantu aloo Lante Djan We ye afi ŋmɛnɛ. Wɔkɛɛ ni wɔyɛ eshikpɔŋ nɔ, esaaa ni wɔha ekome yeɔ nɛkɛ afi nɛɛ. Esa ni ebii wɔkɛ wɔhe abatsɔɔ lɛ, bɔ ni afee ni ena akɛ eyɛ bii, eyɛ yei kakalɔi yɛ eshikpɔŋ nɛɛ nɔ, bɔ ni afee ni wɔfata he ni aye Hɔmɔwɔ. Kɛji eyaye ŋkpai kɛ nɛkɛ maji anu kɛ daa nɛɛ ni eko ashwie wɔnɔ. Jɔɔmɔ, anɛwɛŋ jɔɔmɔ ashwie the Royal Virtuous Women. Ehewɔ miikpa nyɛ fai kɛji nyɛna wɔ yɛ biɛ leebi nɛɛ, fioo ni wɔyɛ. Yesu bi akɛ ŋmɛnɛ nɛɛ wo he. Etsɔɔ akɛ shidaa ehiaa. Enɛ hewɔ tsɛmɛi kɛ amɛfee nyɛ shidaa, amɛda nyɛ shi waa diɛŋtsɛ. Wɔkɛɛ dondo. Nyɛfɔ, kɛji yei ko, amɛtao. Nibimɔ ni nɛ. Nyɛfainɛ kɛ nɔ kroko yɛ, nyɛbaanyɛ. Yoo, wɔbaakpa fai akɛ, wɔsumɔɔɔ wɔfite be, akɛ wɔdiɛŋtsɛ wɔle akɛ ŋmɛnɛ lɛ, shia nɛɛ be, wɔsumɔɔɔ wɔfiteɔ be lɛ. Shi yɛ no nɔ, tamɔ bɔ ni miwie, wɔhiɛ wɔdɛŋ, Kaase Bridge. Wɔfɛɛ wɔle akɛ no akɛ yɔɔmɔ, akɛ shwieɔ shi ha image lɛ. Bɔ ni afee ni kɛ amɛna jɔɔmɔ eko ashwie wɔnɔ. Wɔhiɛ wɔtako fioo ni tere wɔjatsu nɛɛ. Wɔhiɛ wɔnui kɛ wɔdaa dɔkɔdɔkɔi. Wɔkɛɛ nyɛkaye Hɔmɔwɔ nyɛshia wɔ, ni nyɛjɔɔ wɔ. Wɔleebi nɛɛ bɛ shia nɛɛ ni wɔba, nɔ ni wɔhiɛ fioo ni wɔkɛha ji. Wɔnyɛmimɛi ya amɛbe nɛɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ. Wɔshɛ afi lɛ, koni baa wɔfee nɛɛ. Wɔda nyɛ shi. Wɔjɔɔ nyɛ. Wɔgba akɛni efee wɔkusum be lɛ. Wɔgba, abaaju baa, abaabi sɔlemɔ aha mɔ fɛɛ mɔ. Enɛ hewɔ, wɔhiɛ kpa nyɛnɔ. Kɛji etsɛ lɛ ni wɔnuumo lɛ baaye ŋkpai lɛ, ebaabɔ mɔdɛŋ ni eye ŋkpai eha nyɛ. Ebaasɔle eha nyɛ. Wɔkɛ mɔ ko baanyɛ etsi ebɛ kɛ wɔ, koni ebadu shi koni eye ŋkpai eha. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa, tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Nyɛmɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Tsɛmɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Shidaa aha nyɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Mide shɔ. Agoo.